Lagi prepare. Lagi prepare film Kardiman terbaru. Arè mic. Cengko. Terus apa nyuting gua? Arapa? Larang. Larang. Wah, arèya Kardiman polè. Wah. Ya. Ndak buru tungara, Kardiman sini buru. Ini persiapan, guys, ya. Ini persiapan, nih Darso. Ini Manji Kardi. Wak Darso, ini, guys. Prosesnya, guys, ya. Awas. Pokoknya lah. Ini elok, guys, celok. Wow, celok. Itu Ci Kardiman itu, guys. Tuh, guys, aruk belur, guys. Huh. Ada gitu pula. Ma' sè pèra'an akèkèt. Kardiman mon ka orèng bângal, guys, ngoca' kakèkèt. Beri ajâm jago. Banyak motak, guys. Prank-prank. Ini Teye, ini Teye, guys. Halo, guys. Ngibâ pelampung, guys. Hai, itu sudah berapa bulan, Ye? 8 bulan, hampir meledak, guys. Oh. Ambu lu, guys. Ye, ya, ambu, Ye. Apana? Ambu lu. Coba kembung polè, Ye. Tadi di orèng ngandung, guys. Ngok marongok, guys. Udah, guys. Arèya lakèna ta' neng napangè la, guys. Aku lu, guys. Dadi ngala'-ngala' toju'. Sapa ya? Aku limpang, mercat. Iya, cetak gemen tapangè. Ada triknya itu. Iya, ada triknya. Mas Be. Hei, Mas Be. Halo. Hai. Hai, hai, hai. Hai. Mas Be, Mas Be capo' tipes, guys. Kering, guys. Mas Be marè capo' tipes, obu'en roro, guys. Ah, sapa sè bobo ta' roro, Bo? Bo. Bonyo. Karo un sè bobo, guys. Dâ' emma kundal. Si masih bersinar, ca'na. Ayo beri lampu berempat wajan, Bo. Bah, teppa'. Demu, demu. Oke. Sinar, celleng, celleng, celathong, guys. Biro celathong. Ca'na Mas Be mon lako yangkuy bungo. Kaluar aslina, guys. Si rowa Mas Be, guys. Anan Ci Kardiman, guys. Dan nanti ini ada Kardiman juga ya. Selain Ci Kardiman, ada Kardiman juga, guys, ya. Tonton terus ya, guys. Kardiman dan Man Kardi. Kardiman dan Man. Kardiman dan Ci Kardiman, ya? Iya, Kardiman dan Ci Kardiman. Ya. Ini posisinya, guys. Ini, guys, ya. Ini rumpun bambu, guys. Ini mon pas malem Jumat, guys, banyak li' bukak, guys. Bali' bukak. Bersih sini, guys, walaupun dekat kuburan. Heeh, bersih tapi kerasan, guys, bikin ngantuk. Adâ' ta' dhâddhi sè asyuting arè molèng ghellâ', mon neng-enneng rencanana dari pagi, guys. Dari pagi, start pagi. Sampai malam. Iya, marè dhuhur kita mulai. Katondu lah. Itu, guys, katondu lah. Mara, So, Derso. Ayo, ayo. Ayo, ayo, ayo. Bârâmma, So? 2.30, mon hari ini nyaman.